Obureeberezi bwa North Ankole bushohoize ebirugire omu bigyezo ebi barikuha abeegi b'ekyamushanju buri mwaka kandi bishohoziibwe Komishona w'amashomero ga Siniya Muzoora Juliet obaire ari omugyenyi mukuru aha mukoro ogu. Nindanga ngu results ezi twazishohoza omu iziina rya Tataitwe n'ery'Omwana n'ery'Omwoyo Arikwera. Abaana 46 nibo baabishutamiire omwaka ogu kandi 100 nibo baaremirwe kubikora kandi orikukurira amashomero omu North Ankole Rev. Stewart niwe ashomire ebirugire omu bigyezo ebi hamwe n'omwegi osingire abandi boona. Overall best candidates, Ow'okubanza nibamweta Kirabo Mercy naruga Kashungu One Primary School, n'omwishiki aine aggregate C na naruga omu Sabayikoni bwa Kashungi. Kare irooko noija kwija kweta ngu Kushanga amashomero maybe they are aiding abaana ngu bibe pre PLE or even PLE, what values are you giving to this child? Kyaba kibi munonga ahabwa amashomero ago agatemputingire kwiha ebibuuzo kandi na results z'abaana zikakwatwa. Ninjumirira kandi nimpamya ngu nitwija kuteera orutambi orurengire ahari eki omu kukijumirira kwonka ninshaba this is pre PLE it's not final even pre PLE it's pre PLE mbwenu okushanga ngu nibakutebeekanisa kandi iwe noiba omu kukutebeekanisiza final exams really tiky'obwa Ruhanga. Ababiibire really itwe nka disiturikiti tikyatushemeza kandi kyatwara kubi munonga. Omu gandi makuru ag'okutungura eby'obwegyese, Kamuri Mary Kuteesa agabiire amashomero ga purayimari aga gavumenti ebitabo by'okushomesa eby'omutindo omu disiturikiti ya Kyenjojo. To help the teachers to have materials that they can use to train the children. I was extremely surprised that none of the head teachers in this meeting had seen these textbooks before. Ogu atandikire n'amashomero ag'omu ishaza erya Mwenge South. Garikuhikya mutwaro gumu ogateire hamu goona capacity yago tekuhikya mutwaro gumu. Nikimanyisa ngu abaana boona abarikumara primary school tibaine h'okuja kusomera mu secondary schools. Abazaire twine kwekwatiramu n'obu turaaba nituteerera gavumenti omuranga ije etuyambe naitwe twongezeho amasomero tutalinda ahabw'okuba abaana baitu bo tibarikulinda hati banu baaja kumariirira ekyamusanju nibagya. Ninsiima ntaine h'okugarukira kandi mbaire ninteererra abasomesa. Abasomesa abarisiivinga ebitabu binu kubikozesa kurungi bakegesa abaana nukwo bakatembyaho omutindo. Omukoro gw'okugaba ebitabo ebi gubaire aha ishomero rya Kyenjojo Model Primary School omu tauni ya Kyenjojo. We realize these text books which Mary Kutesa has brought to schools are going really to be very beneficial because they are revision books and why I've liked them they are covering all subjects. Amakuru aga gashakwa Paul Turyamureeba na Daniel Bingana.